Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi faddala bani adama bil ilmi wal amal. Assalatu wassalamu ala asyrafil anam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul muhtaramin musyafiran mu'adik, para sepuh bini sepuh sedaya takmir Masjid Al-Falah kang tansah kula hormati, hadirin hadirat jamaah pemaosan tafsir Jalalain setiap malam Rabu wonten Masjid Al-Falah kang tansah kula hormati, hadirin hadirat nafa'anallah wa iyyakum bidarani amin. Lamun rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya leraken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang ngapa wonten dalem punika masing-masing pinten-pinten rahmat taufik saha manahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten dalem punika kita saged bermuajah silaturahim makumpul wonten punika majelis insyaallah babakan dibarokahkan dikanan sia wal afiyah bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kangge penggalipun selawat salam monggo saestu kita aturaken dumateng junjungan kita nabiyina wa syafiina wa qurrati ayunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qaulina Allahumma shalli wa sallim wa barik ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati alihi kiram. La hadrati malaikat Jibril Mikail Israfil Israil Musallatu wassalam ila hadrati Sultan al-Awliya Syekh Abdul Qadir Jilani Syekh Junaid al-Baghdadi Ibnu Athaillah Al-Iskandari Imam Ghazali Imam Syafi'i Imam Malik Imam Hanbali Imam Hanafi la hadrati jami' ustadz Syekh Sa'id Sandar al-Bayi Mahmudati Usandar Muslim Zani Sandar al-Imam Sallallahu Alaihi Wasallam al-Bayi Jawab dan Sandar al-Bayi Kharun dan Al-Mu'allif fi hadal kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulangi satu ayat ke 8. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Alladzina amanu wa 'amilus shalihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Malikur rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi fid darain amin. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina rupane wong akeh sing kepriwe amanu kang padha iman sapa alladzina wa tatma'innu lan anteng aitas kunu tegese anteng opo kulubuhum atine alladzina amanu atine anteng sebab opo bidzikrillahi kelawan zikir mari Gusti Allah. Ana nek anteng mergo percaya karo janji-janjine Gusti Allah. Sapa sing gelem zikir moko atine bakalan Allah ini mesir kabeh bidzikrillah ini ngopi dzikrillah kelawan dzikir marang Gusti Allah tatma'innu bisa anteng utawa dadi anteng opal qulubu kira-kira ati kulubun kumolak malik qalbun ati siji kulubun pira-pira ati kulubun ati kuno molak malik bisa sekarang iman nanti kafir, sekarang kafir nanti iman. Sehingga dengan orang Yahudi, orang Nasrani pun kita tidak boleh merasa paling benar,
tidak boleh merasa paling suci. Walaupun di hati kita berkeyakinan inna dina indallahil Islam, bahwa agama yang benar menurut Allah agama Islam. Kita tidak boleh berpendapat semua agama benar, tidak boleh. Kalau mengajarkan kebenaran, ya, tapi tidak semua agama itu benar. Kita harus berkeyakinan bahwa agama yang benar adalah agama Islam. Inna dina indallahil Islam. Tapi toh begitu, kita tidak boleh ketika bertemu dengan orang kafir sekalipun tidak boleh merasa paling benar, paling baik, paling suci. Bagaimana Abu Yazid Al-Bustami ketika bertemu dengan seekor anjing? Abu Yazid Al-Bustami memakai jubah yang sangat panjang berwarna putih. Abu Yazid Al-Bustami mengangkat jubahnya tinggi-tinggi. Bikudratillah wa iradati, dengan kehendak dan kuasa Allah, si anjing ini bisa bicara. Ya Abu Yazid, kenapa kau angkat jubahmu? Ketika kau angkat jubahmu karena kau takut terkena najisku, ketahuilah bahwa ketika terkena najisku cukup dibasuh 7 kali dan salah satunya dicampur dengan debu, hilang itu najis. Cara fikih itu. Tapi ketika di hatimu merasa lebih suci daripada aku seekor anjing, maka najis yang ada di hatimu tidak akan pernah hilang, tidak akan pernah menjadi suci walaupun dibasuh 1000 kali. Subhanallah. Begitu juga ketika kita dengan orang kafir, ya, orang kafir, kita di hati harus berbunyi tadi. Dia orang kafir, jangankan besok, nanti sore, besok pagi bisa menjadi seorang muslim yang taat. Ketika dia bersyahadat, masuklah dia Islam. Orang kafir 50 tahun baca la ilaha illallah sekali sudah masuk Islam. Bersyahadat, maca istighfar, wis diampuni oleh Gusti. Tapi aku sing Islam kecilik, apakah bisa mempertahankan imanku, Islamku sampai penghujung hayat? Ini belum tentu, Pak. Kabeh urung keporo, urung genah. Sopo sing garap selamat ben akhir akhirat. Makanya tidak boleh kita merasa lebih baik. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Ingatlah, hanya dengan zikir pada Allah hati kita akan tenang. Yang membuat sakinah, yang membuat tenang di hati adalah Allah. Udu bondo dunya, udu rojo brono. Udu sing semua fasilitas terpenuhi, udu sing duwite akeh, wis sing atine kerep tenang. Sehingga sangat salah ketika wong ngomong lah keluarga tentrem ayem sakinah ya nek duwite akeh. Iku karuan, Pak. Urung karuan. Wong duwite akeh iki sakinah mawaddah warahmah. Lupa artis-artis duwite akeh ya ora padha bubar. Ketika jaminan sakinah mawaddah warahmah itu bisa dijamin dengan kegantengan, ketampanan, kecantikan, keelokan rupa. Ini wong sing apik-apik wajahe kaya artis-artis ora padha pegatan. Tapi apa yang terjadi? Akeh wong padha bubar. Iki mergo yang menurunkan rasa tentram, rasa tenang, rasa sakinah pada hati seseorang ini hanya Allah Subhanahu. Ketika kita tahu bahwa yang menurunkan rasa tenang, yang memasukkan ke hati rasa tenang ini Allah, berarti pas klop ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ingatlah, hanya dengan zikir pada Allah hati kita akan tenang. Sehingga wonten kitab hikam dipunterangaken, ya. Wonten kitab hikam dipunterangaken ahwalus sofi. Keadaannya orang yang tasawuf itu terbagi menjadi 3. Yang pertama adalah muhadharah. Hatinya selalu merasa dipandang oleh Allah. Allahu nadirun alayya.
Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i. Ini seperti Syekh Junaid Al-Baghdadi ketika diulang dibimbing oleh gurunya Syekh As-Sakoti, yang mana Syekh Rian adalah paman juga sekaligus gurunya, guru spiritualisnya siapa? Syekh Junaid Al-Baghdadi. Junaid, bacalah Allahu nadirun alayya, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i setiap kamu ngopi tidur. Ternyata benar. Setelah sekian bulan membaca itu setiap mau tidur, Syekh Junaid Al-Baghdadi ditanya oleh gurunya sekaligus pamannya, ya Junaid, gimana keadaanmu sekarang setelah membaca itu semua dan menghayati semua artinya? Jawab Syekh Junaid Al-Baghdadi, iya paman, saya sudah tidak mau bermaksiat lagi. Kenapa? Karena Allahu nadirun alayya, Allah melihatku, Allahu syahidun alayya, Allah menyaksikan aku, dan Allahu ma'i, Allah bersamaku. Nah, ketika sudah muhadharah, hatinya ini, batinnya sudah hadir mendengar sani Gusti Allah, rasa diawasi kali Gusti Allah, otomatis kalau kali panjenengan merasa tenang, sehingga makomnya nanti sampai makom taslim. Makom taslim itu apa? Makom benar-benar tingkatan benar-benar pasrah mari Gusti Allah. Iki makom taslim, makom pasrah. Wis apa jare Gusti Allah, krana artine mukhadharah, artine hadir nang ngarsane Gusti Allah, beryakinan kabeh iki sing ngukupi Gusti Allah. Dan berkeyakinan mayyuridillahu khairan yusiku. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah dengan kebaikan, maka Allah akan memberi ujian dan cobaan. Ada seorang syekh, ya, Syekh Fatah, ini hidup di sejaman dengan Syekh Junaid Al-Baghdadi. Ini pernah 7 hari tidak makan, Pak. Pitung dina orang nemoni panganan. Terus bali lunga ning omah ora ono panganan, ora ono daharan, lampu be ora nyala, jangan ben untuk listrik. Nek zaman siki gar godhog banyu gari cenet, kene mboten ya gawe sego gari dicolokne. Ya wis sapa kok serba listrik. Ono bae kadang lampene kecrak. Segala sesuatu penak sekarang kene mboten. Ngono lambene kadang gen meja karo Gusti Allah. Lah sapa sing mbok ejak itu Gusti Allah? Iya. Niki masalah. Mumbai nek dipepeni, malah gripis. Malah gripis. Sapa sing mbok apa itu? Nah itu sing gawe udan. Ana ngoten niku. Udan cerah-cerah ora genah. Ngelone Gusti Allah ora genah. Musim terang jaluk udan, musim udan jaluk terang. Nek dituruti jenengan karepe sedina udan sedina terang, enak menurutmu. Oh Gusti lah, iki. Lenggane kok manut ora usah sedunia, sepagutan bae. Ora usah sepagutan wong 5 bae. Iki penjeluke beda-beda. Gitu. Sama jelek piro kan. Wah pun karep turu udan sing gedhe angler. Nah, sing sampean piye kan mau karep sawah ojo udan. Sampean aku garap takdir udan sing cilik, gerimis cilik. Nah, ngono kuwi. Lah sampean piye? Wah, aku jeluk sing udan mau gedhe sing gedhe nyamber kok kabeh. Nah iki. Ini ya seperti apa ya? Contoh yang ada di sini aja. Iki ngecat masjid umpamanya. Aku takon teng jenengan dulu orang berapa ini? Pasti inanya beda-beda. Ada yang hijau, yang biru, yang coklat, ada yang pink. Mungkin ada yang hitam, mungkin ada yang kuning. Dituruti kabeh dadi pelangi. Ini apa tadi? Sehingga Allah mempunyai hak prerogatif. Karepku ngene yo ngene. Dadi sono krane sing ngatur krane iki malaikat mikake. Oh jadi kira rezekimu ngono kesasar. Wah aku sing donga, aku sing ibadah, aku sing sujud awan iso sore, lho kok kae sing sugih. Kesasar kaya malaikat. Malaikatnya kaya kesel iki ngantuk kesasar. Lha ora ceritane. Pasti tepat sasaran. Ketika makom sudah sampai makom taslim, ya, benar-benar pasrah, usah jadi Gusti
mungkin Allah dadekne wonten ora dadekne isine. Seorang wali Gusti Allah pulang dari bepergian, pulang lampunya mati, nggak ada makanan sama sekali, nggak makan 7 kali. Lah kok ning ati ya Allah Gusti, aku iki tingkatane apa tengah jenengan. Kudune sing dicoba ngene iki kudune golongane wali-wali. Lho kok aku dicoba ngene iki, aku iki tenan jenenge mripate jenengan iki napa? Jadi sing dicoba wonten iku ukurane golongane wali. Sampai ada orang mangan sowengi ya Allah Gusti. Iki. Bahkan Syekh Fatani dawuh ning ati nadar. Gusti, saiki aku ora mangan 7 dina. Nek sampai jenengan boten kasih makan saya 3 hari lagi, berarti genap 10 hari aku nadar. Nadar tu ilallah. Aku nadar pada Gusti Allah tempat-tempat jenengan. Aku garap sholat 1000 rakaat sewengi. Subhanallah wa lillahi. Iki golongane para wali. Sing akeh muhadharah wonten ngarsane Gusti Allah. Dewi pangan ora diwe makem 7 dina. Niki malah iki kok Gusti Allah memberi keistimewaan yang luar biasa seperti ini. Aku iki pangkate opo nang ngarsane Gusti Allah. Dewi sengsara ora iso ndahar perkara dahar. Iki jere pangkat sing luar biasa di hadapan Allah. Sementara orang yang panjenengan jaluke kabeh dicukupi. Gini boten. Monggo bisa rezeki 20 tahun yang akan datang, ya Allah. Grujukne saiki. Ya. Sehingga para wali Gusti Allah ketika meminta sesuatu pada Allah, kok langsung dikabulkan. Ini malah nangis. Ya Allah Gusti, ini kira urusan dunia ya, urusan hati, urusan keimanan, ketakwaan. Ya Allah Gusti, aku njaluk iki kok langsung dijawab, aku njaluk iki langsung diwe. Terus aku bagianku ning akhirat iki apa? Iki. Nah, beda kula kali panjenengan ya Allah, ya rezekine kula nang jero bumi, tokne nang dhuwur langit dune, nek adoh cedhekne, nek saiki dikekne. Ngoyal lagi. Ya Allah. Jadi awal bidzikrillah tatmainnul qulub, ingatlah hanya dengan zikir pada Allah hati kita akan tenang. Kalau nanti cerita ya, jenengan. Ada sahabat namanya Syaibah. Ini sangat dermawan. Oh, bukan Syaibah. Abdullah bin Umar. Ini sangat kaya raya, miliarder. Ini sangat dermawan. Sehingga pernah nyumbang sedekah niku dengan emas dengan seberat bobotnya awake dhewe. Sumpama bobotnya 100 kilo sekintal ya emas sekintal. Nah, tapi suatu saat ini dia ditanya oleh sahabatnya, teman karibnya, ya Abdullah, ngopo kok sampean miliarder duitnya wakeh, badannya wakeh, ora gur akeh tapi wakeh. Nek gede biasa, tapi nek gede tengahnya. Nek cilik biasa cilik, tapi nek cilik banget. Buwondo wakeh. Tapi sampai nek dahar kok lawis tunggal tok. Jawabannya berikut, iya, aku lawis siji mergo Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek dahar ora tau lawe lor. Lawe kok siji tok. Nabi, sehingga Abdullah bin Umar walaupun sugih ora makakat iki lawe suci mergati Rasulullah ora tau lamun lor. Kulo kali banyak bisa notamu ana tempe ana ayam goreng takon lalapan wis ngono takon sambel takon takon duduk wis ngono takon cepluse ono ora ya iki lho masyaallah wis ana teh jero kopi. Ini jeneng Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Sulaiman jeneng kan ngertos ya, Nabi Sulaiman. Nabi yang paling kaya raya. Bahkan Nabi Sulaiman ini tahu njeluke sembrono karo Gusti Allah. Ya Gusti aku njeluk istana. Sing sabare aku ora ono sing duwe istana koyo megawe kaya aku. Ngajar Sulaiman iki. Sehingga sampai sekarang harta orang nggak ada orang yang punya istana semegah seperti istananya Nabi Sulaiman.
Sama jeruk ngono kuwi lho. Ya Allah Gusti nyong jeruk omah sing omahe apik ora umum sampe sapura ana omah sing apik kaya omahku. Malah diterjengelir malaikat repot ya. Langsung desir. Wis nang swarga ae. Lagi Sulaiman pernah meminta, ya Allah berikan aku istana yang mana setelah aku tidak mempunyai istana semegah istanaku, sehingga catatan sampai sekarang tidak ada yang mempunyai istana semegah istananya Sulaiman. Sulaiman mempunyai 600.000 pengawal, 600.000 pengawal. Iku nek aki kumpul sidang, dikumpulne kabeh dalam satu ruangan, istana sepiro gede. Sebelah kanan ya pengawal dari bangsa manusia 300.000 pengawal. Wah, pengawal 300.000. Sebelah kiri 300.000 dari bangsa jin dan setan. Gaya Sulaiman. Sulaiman gaya mana? Isuke nyatane apa wae itu. Diberi keistimewaan bisa ngomong tidak hanya dengan sesama manusia, tapi dengan hewan apapun. Bahkan dengan semut bisa ngobrol, dengan jin bisa ngobrol. Iki. Sehingga Nabi Sulaiman itu mau pernah ya, saking merasa sudah duitnya bondone ya Allah Gusti mbok sedina iki esuk tanggal semene bulan semene jenengan merasa makani iwak ning laut. Aku tak jajal sing makani, urusanku sedino. Jajal sedino, gawe pakan pirang dino. Wes, gawe pakan pirang dino. Dikumpulne. Ya wong pengawal yang ngomong 600.000. Berarti wong piro sing gawe. Dan terus titiwan sini wes oke Sulaiman. Sedino iki aku ora garap makani iwak ning laut jajal wis makani. Dicemplung blek dilawak ono iwak sing gedhe ora demplok iwak siji tok. Iwak kuwi mungkin yo gedene sebajar negara ini. Demplok iwak langsung Nabi Sulaiman sujud ya Allah Gusti ya ora mampu dah. Nembe sedih. Mulai keluar dari badan ora oleh doa dengan ora tetulino wis mati kok ora oleh. Doa ae lemu aja kalunya kabeh iki kersane Gusti. Tidak ada yang kebetulan. Semua sangat tulis 50.000 tahun sebelum dunia diciptakan. Ke zaman azali. Nikus ono tulisnya kalau kali panjenengan. Sekarang duduk kita di sini sudah ada tulisnya. Sama nulungi wong iki mergati rutik artine karo Gusti. Untuk berkehendak jenengan kiamat. Iki kehendaki Gusti. Walaupun jenengan ngomong tabrakan dengan jenengan, tapi orang nutik artinya jenengan sampai 12 wae. Orang bakalan nurut itu betul. La haula wala quwata illa billahil aliyyil. Ora ono daya sumikir saking lakoni maksiat iku maujud, ora ono pikuwatan lakoni ibadah iku maujud illa billahil aliyyil, kecuali dengan kehendak dan kekuatan dari Allah. Dan nek ngono berarti salatku ibadahku kabeh iki pergo oleh kekuatan saka Gusti. Sehingga ketika kita sedang tidak melakukan maksiat, kok ana wong lakoni maksiat, atine kula kali panjang ora oleh ngrasa luwih apik luwih suci. Nek atine aku ora kudu muni oh ya alhamdulillah, aku agi diwehi kekuatan menghindari maksiat. Seandainya aku ora diwehi kekuatan, aku mesti yo melu maksiat. Dan dosa semua orang mempunyai dosa. Kita semua ini pendosa. Wis ngacung sapa sing ora dosa. Nggih. Kita semua pendosa. Cuma kita memilih dosa yang berbeda-beda. Kejelekan dosa ibaratnya celana dalam. Semua orang mempunyai, yang artinya tidak harus dipertontonkan. Jadi Nabi Sulaiman yang begitu kayanya, ya, sekali nyembelih unta sampai 300.000 unta, sampai ribuan unta disembelih keluarga. Yang dimakan oleh Nabi Sulaiman ini gandum kasar, gandum kasar.
Orang enak-enakan. Artinya hartanya hanya sampai di tangan saja. Bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam ketika mendapatkan predikat, mendapatkan jabatan Khalilullah. Ini yang memberi jabatan Allah. Khalilullah, kekasih Gusti Allah. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil itu orang terima. Masa Nabi Ibrahim tukang aman jadi kekasih Gusti Allah. Dasar terhenti. Ternyata salah siji malaikat ini mudun nemoni Ibrahim menyamar menjadi seorang manusia biasa. Kok Ibrahim ora ngerti nek iki Jibril, Mbah Ibrahim, ya napa Mas? Iki wedhuse sapa? Wedhuse Gusti Allah. Jumlahe pira Mbah Ibrahim? 12.000 wedhus. Aku jeluk siji uli, jangankan siji Mas. Nek sampean gelem maca subuhun qudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh ping telu bae. Iki sepertelon yang 4 yang berarti berapa? Yang 4.000 tak kowe nasabah kabeh. Ora guru tok sampean baleni maning ping telu tok kae 60.000. Sampean baleni 3 kali lagi subuh kudus rabbuna wa rabbul malaikati wa ruh 12.000 kambing aku kasihkan semua ke sampean Mas. Luar biasa. Langsung diwaca temenan langsung tuwehna wis Mas. Alhamdulillah rabbil alamin. Amanah Gusti rampung kon jaga makhluk Gusti Allah sing jenenge wedhus saiki tak wehne sampean kabeh wedhus 12.000 ngana sampean. Iki malaikat Jibril nembe. Oh alah Mbah Ibrahim, aku iki malaikat Jibril mosok panangon wedhus. Lah iki. Oh sampean Jibril to. Ya wis ngono aku wis kadung negara apa tak wehne wong kabeh. Iki lho. Wedhus 12. Yang wedhusnya pinten? Pak Taufik wedhusnya pinten? Sampai 3. Wedhusnya jenengan apa? Senek. Oh senek. Ini Gusti Allah ya. Oh tidak Gusti Allah. Berarti ana sing jukut ora apa-apa ya. Lah iki Pak. Masyaallah. Iki Nabi Ibrahim pantas sehingga mendapatkan predikat Khalil. Pernah korban ke akhirnya umum Nabi Ibrahim sehingga malaikat memuji, malaikat kagum orang guru menungso tok malaikat iki kagum dengan lomane kedermawaan Ibrahim. Lah Ibrahim ada gaya jenenge lumrah ke zaman biyen ke zaman Nabi mulai ujung wetan sampai ujung kulon nek wong domong nang apike mesti seneng domong nang elek ya mesti gelo. Nesu, godok, kan nonton niku. Ora sapa bae. Ya tunggale wong wadon nggih, wong wadon ngantukang merem permutan. Ya sampean tuntun tokomu emas. Wis ngono pilih, mesti langsung melek. Ya ora, yo kuwi. Ya salehah banget ta yo. Apal Quran, apal hadis ya. Oke, merem ya dituntun gawane toko emas wis ngono milih sak karepe sak senenge mesti langsung lah kaya piye orang ngantuk. Lagi Nabi Ibrahim pernah ketika dipuji oleh malaikat, dipuji Nabi Ibrahim sangat luar biasa. Orang ngomong lumane kaya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dan sapa. Loh, jangankan sapi 300.000, jangankan wedhus 300.000. Seandainya saya mempunyai anak laki-laki, tak sembelih. Nek Gusti Allah mau kon nyembelih, tak sembelih, tak kurbane dengan sane Gusti. Ngomong kaya kowe mergo urung duwe. Ibrahim sampai tua lho boten gadah anak. Betul orang gana sehingga Siti Sarah kono mau melastangi bojone Ibrahim, Mas Ibrahim sampai orang gana karo aku, mungkin aku ora gana wis sampai bojone bae nek gelem kae karo Hajar iki pembantune Nabi Ibrahim. Ya nek sampai bener-bener nrilane rido temenan jane Sarah iki jane mungkin guyon nggih. Siti Sarah guyon tapi jenenge wong lanang guyon karo ora. Wis kadung ngomong kan ya kowe. Dadi nek zaman biyen Pak niku.
Akhirnya temenan kedadan nikah dengan Siti Hajar. Lah kok biidnillah biqudrati, dengan kuasa dan kehendak Allah Siti Hajar hamil. Padahal suwe karo Siti Sarah ora hamil hamil. Nah, ketika hamil Siti Hajar iki ditutupi. Bukan kok Siti Sarah iki cemburu temenan, akhirnya gede-gede kan kewenangan, akhirnya keton hamil, akhirnya Siti Sarah cemburu. Setelah lahir turun wahyu pisahan bojo nom karo bojo tua, akhirnya temenan dipisah. Coba sekelas Nabi Ibrahim bingung niku lho kok jenengan garap jajan yang alamat lanjung padahal Nabi Ibrahim yang namanya diabadikan dalam sholat kita, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina. Orang oleh diganti bentuk larat bentuk nanti Sulaiman Sayyidina Muhammad kama Sulaiman Sayyidina Sulaiman wa ala ali Sulaiman betul asal malah rasa sampai yang kemudian penyakitan baik tok hati betul asal. Jadi Nabi Ibrahim diuji setelah deleng wonten niku Nabi Ibrahim badane gede langsung, jangankan bondo, jangankan wedhus, jangankan sapi, jangankan unta, jangankan kuda. Aku duwe anak, nek pancen karepe Gusti Allah pengurus tak korbane, temenan. Mulane ana istilah wong Jawa mandi kok omonge dhewe. Temenan lahir, lagi seneng-senenge kon misah, dipisah. Ismail mengikuti dengan ibunya ditinggalkan di padang pasir nan tandus nan gersang bersama ibunya Siti Hajar. Orang ditinggali ATM, orang ditinggali kartu Mekah pintar, orang ditinggali kartu Mekah sehat ya orang. Di situ rakyat kan juga. Lah kau pasrahkan siapa ya Ibrahim suatu itu tersayang? Kau aku pasrahkan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umpama bojomu karep kok tinggal ora diwe duit terus aku kepriwe tak paksa Gusti Allah ya kayaknya kalau seminggu langsung pengadilan agama ora becus sih daripada kinang langkah gerbire wong lanang langkah pikire ya mending kontak langkah kinane wis kadung turu mendadak ora lanange ora apa-apa daripada lanjut nah ini akhirnya temenan Ibrahim delenge karo Gusti Allah. Ibrahim, kamu ingat nadarmu. Jangankan sapi, jangankan unta. Seandainya aku punya anak, aku rela aku korbankan. Saya ini sembelih anak. Ismail, wah bingung Ibrahim. Kaya apa anak sih? Okay. Mesti sing dipikir pro bantal, ruwe anak. Jadi mau kangen nggih, apalagi kerja tinggal wonten niku. Jenengan kan bojone umpamane krono al-hubnya cintanya sangat luar biasa kan garap turun kelingan urut bantal rasanya bojone iki napa ta rusaka bojone urut wedhus rasanya bojone urut pitik rasanya bojone ya begitu juga Nabi Ibrahim wis pikiran Ismail baik. Lagi ketika tingkatan ibadah kulo kali panjenengan sampai tingkatan muhibbin, mutakorribin, muhibbin orang yang benar-benar mencintai Allah. Tingkatannya sampai ngoten itu. Jadi berapa wae Gusti Allah sehingga ketika sholat itu benar-benar hakikatus sholat. Iqamatu sholat, as-sholatu ma'al ghaibah sehingga tidak ada lain yang ada dalam pikiran mulai Allahu Akbar sampai at-tahiyatu barakatus sholat sampai assalamualaikum yang ada hanya Allah. Ini tingkatannya muhibbin. Nah, ini tingkatan muhibbin kono apa dibaliknya karo Gusti Allah. Duh itu dhuwure kaya Gusti Allah sangat kuasa. Uruh gunung gedene ngono masyaallah Gusti Allah sangat kuasa. Jadi perlu apa wae bali dari Gusti ruang ayu itu udah luar biasa Gusti untuk kagum dengan apane boten tapi kagum Gusti Allah sangat kuasanya
Menurut meruh manuk beo bisa ngomong, assalamualaikum. Waduh Pancasila. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Kan nonton niku manuk beo. Nek kula kaliyan panjenengan nyawang manuk beo mungkin hebat ya manuk beo lho. Sing hebat beone. Tapi ketika mukhibin, muqarrabin, ya, ini para kekasih Allah nyawang beo ngoten niku kudu beone sing apik. Tapi kudu beone sing pinter tapi pinter ya Gusti. Nek beo ngono mau asal moni, Pak. Asal moni orang ngerti karepe, orang ngerti artine. Nggih mboten? Nggih nek beo ngoten niku. Lha coba ingane jenengan wong ahli zikir, ahli istighosah, ahli mujahadah. Iki kok terang apa itu mujahadah, apa itu riyadhah. Nah, iki sombong jenengan duwe manuk beo diwarai dah illallah dah. Tapi ketika beo ini mau mati, apa iso ngucap la ilaha illallah? Saged. Kakak mati. Orang ngerti karepe la ilaha illallah. Berarti nek kalau kalian panjang asal wiridan orang ngerti karepe berarti orang beda karo beo. Ki gunane ngaji lan dingelmoni la ilaha illa ma'budu illallah. Ora pangeran sing wajib den sembah kecuali Gusti Allah. Mulane la ilaha illallah adalah lam apa sih? Dizikri lain. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bahwa ketahuilah bahwa seutama-utama zikir dari Gusti Allah tidak ada lain. Zikir yang paling jos gedos top markotop adalah la ilaha illallah. Tapi dingelmoni kayak manusia itu iman ya Rasulullah, bagaimana saya memperbarui iman saya? Bikasrati qawli la ilaha illallah, dengan memperbanyak ucapan la ilaha illallah. La ilaha illallah sing kepriwe ya Rasul? Lah diatur kali para ulama tasawuf nek arep zikir sing dikira ngono kok iso nyari memperbarui iman sampai kudu bersuci ganti pakaian sing nutupi aurat sampai nunggu madhep kiblat. Nek wong lanang silo wong wadon tipuh lungguhe bar kuwi langsung tunggulkan kepala pejamkan mata maca la ilaha illallah. Ki prosiko mancep ning ati sehingga inilah la ilaha illallah sing dingelmoni kuwi mau sing iso nyelametke kula kalih panjenengan mangke ketika menghadapi kematian. Sule mun serate teko atine kula kalih panjenengan ketika ati saking panas dijabut nyawane lubere la ilaha illallah ora liyane. Karena ketika tidak datang dari hati boten saged. Karena mulut sudah dikunci oleh Allah, telinga sudah dikunci, mata sudah dikunci. Adapun kok iso ngucap la ilaha illallah bergepot saking dada, saking panas dijabut nyawane. Sehingga akhirnya Nabi Ibrahim penyembelih Ismail. Saking manute Ibrahim digodho kali setan. Bim, kowe ora mikir anakmu nek lahir kok pisah karo awakmu. Ditinggal karo biyune. Lah kok kowe karep sembelih. Kuwi udu perintah Gusti Allah kuwi perintah setan. Padahal sing ngomong setan. Setan pernah ngajar bajingan pengen setan. Pergilah kalau setan bandem. Oh, iki kudu nemoni biyune. Sitihan ngajar wadon biasanya kasih sayang ke anak lebih nggih. Sing kula wentas sing dulang sing ngomong sing nyusoni kan wong wadon. Ikatan batinnya tekan karo anak iki luwih seret luwih jero daripada wong lanang. Oleh duit beli juga nasi wadon wis. Tapi setiap hari berkumpul dengan anak adalah istri. Mulane surganya anak itu di telapak kaki ibu. Nah ini. Akhirnya ngomong aja. Yusiti anak paset setan ya. Rika orang kelingan waktu semono ditinggal karo Ibrahim. Kode bayi ampang ditinggal karo Ibrahim.
dipandang tandusan bersama orang apa orang ditinggali itu orang ditinggali apa barang wis gede Ismail kata-kata orang gak apa jajan orang gak apa oleh-oleh malah garap nyebelah Ibrahim malah garap nyebelah Ismail alasannya dikongkon Gusti Allah dapusi kok ibu siti dapusi orang sangat pergilah kau setan idhab ya iblis laknatullah buandel terus ini jika bakal rokyul jumroh barat jumroh bulan Ustaz Apokat wah orang kena digodo Ibrahim karo kancan oh Ismail calon korban temone il ono proses kowe ya tok ceritane sejarah kan ora kelalen karo sejarah kok zaman cilik biyen bapakmu iki bojone loro bapakmu bojone loro siji jenenge Sarah siji jenenge Siti Hajar ki mamane dong kowe gen cilik ya dong mamake kowe gen nembe meteng iku wis disia-sia krana mami bapakmu iku belani bojo tuwa lha barang wis lahir iki kok dipisah karo bapakmu kok ditinggal ini nama kakeknya karo ibumu orang ditinggali apa-apa orang tau miliki kan bapakmu boten nate set dan bahasa Ismail Jawa ya boten nate lah kok teka-teka jadi garap nyembelih kok jadi atas perintah rekomendasi dari Allah itu seorang bakalan menungil iki kok tetap dapusi aja gelem nek kok disembelih bagaimana jawabannya Ibrahim idhab laknatullah pergilah ke setan laknatul iki mereka apa seorang bapak ibu dan anak yang imannya sangat kokoh jajan jenengan lek aku mau pengen ngimpi nyokon nyembelih oh ayo gelut lakoni sapa sing mati dhisik lho beda Pak beda dan Nabi Ibrahim dari menyembelih Ismail orang ngerti dan akhirnya kok ternyata ganti-ganti wedhus itu ngerti seperti Nabi Nuh yang tidak tahu disuruh buat perahu seperti manut dia perahu orang ngerti garban banjir seperti Nabi Musa disuruh nyabut nih tongkatnya yang sekarang orang ngerti nih sekarang ngerti di dalam tol ini kan ngerti nah inilah para kekasihnya Allah mereka seperti manut karena perintah Gusti Allah akhirnya kepriwe urusan Gusti surga neraka urusan Gusti Allah sing penting bapak khalaqul jinna wal insa illa liya'budun Allah tidak menciptakan jin dan manusia sekalian kecuali untuk menyembah pada Allah surga neraka urusan Gusti artinya apa ojo niteni ibadah wong liya titenono ibadah awake sehingga ketika kula kali banyak dadi wong bodho tapi manut selamat bodoh manut insyaallah sing ora selamat bodoh ngeyel bodoh manut belum ngaji insyaallah bodoh ngeyel lah ini duwe mumpet motor apik bisa tatar orang moni ditelakson orang moni barang orang bisa tatar melayu dewek ya duwe nang lampu merah derek orang gelem bablas bae remuk apa remuk motor elek kakak starter urip ditelakson mau di lampu merah terang nyaman kan eman-eman ya nyaman-eman jadi yang pertama ahwalus sofi ya, keadaan atau tingkah perilakunya orang tasawuf yang pertama adalah mukhatarah hatinya selalu merasa dipandang oleh Allah sehingga mau melakukan suatu kemaksiatan nggak mau karena merasa dipandang oleh Gusti Allah selalu merasa awasi seperti Syekh Junaid Allah nadirun alayya Allah syahidun alayya Allah umami yang kedua setelah banyak membacakan zikir setelah membaca zikir-zikir itu sehingga cahaya zikir masuk ke hati ini akhirnya mukasyafatul qalb atau basirah mata batinnya ini terbuka sehingga bisa melihat suatu yang gaib tapi yang gaib yang suari yang sifatnya ngomong izin makhluk Gusti
malaikat roh setan, roh siksa kubur, roh nikmat kubur. Ini musyahada suari, bisa melihat hatinya terbuka sehingga bisa melihat sesuatu yang gaib tapi masih berbentuk yang dalam zona makhluk Gusti Allah. Ini merga sinar zikir kono mlebu. Lah atine kula kali panjenengan cara Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali niku kados botol isi banyu. Nek banyune kono mokok bek ning botol sehingga cahaya, sehingga sinar, sehingga udara ora iso mlebu. Mergo ning botol kono mah wis bek banyu, udara ora iso mlebu. Nah, banyu iki umpamane penyakit atine kula kali panjenengan. Ana riya, pamer, ana sum'ah pengen didengar, ana takabur, ana sombong, ana ujub merasa lebih baik. Nah ini kumpul ning atine kula kali panjenengan sehingga cahaya zikir, udara zikir tidak bisa masuk ke hati kula kali panjenengan. Sehingga pernah seorang ulama ditanya oleh muridnya, "Ya Syekh, kenapa orang zikir, ada orang yang ahli zikir tapi masih berteman dengan setan?" Jawaban gurunya sangat simpel dan sederhana. Bagaimana setan tidak mau datang lagi? Ibaratnya setan kono mau anjing, tapi dia masih menyimpan makanan anjing. Wis digurau layu kok teko meneh mergane kono ana panganane anjing. Bagaimana setan tidak datang dan berteman lagi? Krana ning atine kono mau ingin ana sifat ujub merasa lebih baik, iri, dengki dan lain sebagainya. Subhanallah wa bihamdihi. Jadi cahaya atau udara daripada zikir itu tidak bisa masuk ke hati ketika hati penyakit. Seperti botol yang isi air penuh sehingga udara tidak bisa masuk. Pengen mendapatkan udara, isi daripada botol ini harus dituangkan semua, dibuang, ditusne sehingga benar-benar kosong, geletak nih, engkau isi udara. Diganti sifatul madmumah diganti dengan sifatul mahmudah. Sifat ini ada dua, sifatul madmumah sifat yang tercela dan sifatul mahmudah sifat yang terpuji. Ya. Sifat tercela bergunungan diganti karo sabar. Ini sifat pamer diganti karo ikhlas. Sifat hubud dunia, cinta dunia melupakan akhirat diganti dengan qanaah, menerima asyukru mafiliyat, bersyukur dengan apa yang ada dalam genggaman. Cukup sing wis tak duweni, sing ora tak duweni ora tak angen-angen. Tapi kebanyakan manusia lupa bersyukur dengan sesuatu yang sudah digenggam, yang sudah dimiliki, majasnya maksudnya. Tapi selalu gersulo kalau sesuatu yang belum dikasihkan oleh Gusti Allah. Dan sifat rakus pada dunia diganti dengan sifat wiloi, menjaga diri dari sesuatu yang haram, yang subhat saja tidak mau, apalagi yang haram. Ini sehingga botol yang isi air ini, isi ujung pria dan lain sebagainya, ini dituangkan nanti diganti dengan sifatul mahmudah. Yang isinya pertama sifatul mahmumah, sifat-sifat yang dibenci, sifat-sifat yang tercela, yang jelek, dibuang, diganti dengan sifatul mahmudah, sifat-sifat yang baik, yang terpuji. Ini sehingga ketika kita belajar langsung dengan guru, tawajuhan, berhadapan langsung muka dengan guru, ibaratnya kita membawa gelas yang kosong, kita hadapkan pada guru, monggo diisi guru, setelah itu diisi penuh. Begitu juga hati kulo kali panjenengan, sehingga sangat beda barokahnya. Ngaji dengan radio, ngaji dengan TV, ngaji dengan secara live langsung itu. Mulane nang toreko apa kuwi Tijaniyah, Naksabandiyah, Qadiriyah, Syadiliyah, apa
satoriyah dan lain sebagainya, ini pasti ada yang namanya tawajuhan, berhadapan langsung dengan guru wiridan di situ, dipimpin kalau gurunya, guru niki ngerti, sama orang sama ngomong ngono-ngono ke sampean. Ya saya kula ngeten iki, ora sama ngomong gurune iki wis ngerti. Jenengan mlebet turun ketok-ketok lama iki guru wis ngerti bocah iki. Masalahnya apa ya? Paling wonten iku. Tapi wis ketok. Karena apa? Mripat basirah mata batinnya guru ini sudah terbuka. Karena wis muhadharah, akhirnya si guru ini artinya mukasyafah sehingga bisa melihat apa yang tidak bisa dilihat oleh orang lain. Karena cahaya zikir sudah masuk. Iki. Ya. Terus setelah muhadharah dan mukasyafah, nantinya musyahadah, melihat zatnya Allah atau sifat-sifatnya Gusti Allah. Dulu ini mangel ini perlu belajar. Sehingga yang dinamakan mujahadah adalah bersungguh-sungguh dalam membersihkan hati, penyakit hati, mengganti daripada sifat madmumah menjadi atau diisi dengan sifat mahmudah. Ini mujahadah tidak hanya dengan doa itu saja, tidak. Mujahadatun nafsi, bersungguh-sungguh memerangi hawa nafsu, atau mujahadah bil ibadah, atau bersungguh-sungguh dalam ibadah. Ada dinamakan mujahadah adalah bersungguh-sungguh dalam mengganti sifatul madmumah, sifat yang tercela diganti dengan sifatul mahmudah. Contoh berkeuntungan diganti dengan sabar, hubbu dunya, cinta dunia diganti dengan qanaah menerima. Nah, gitu. Sifat riya diganti dengan sifatul mahmudah yang terpuji dengan ikhlas. Jadi yang penting itu jadi mujahadah. Ada juga riyadatul nafsi. Riyadatul nafsi atau riyadah. Jangan sering bilang riyadah. Riyadhah ki apa? Riyadhah ki riyadhatul nafsi, ngajar awak. Contoh dengan poso, sholat malam itu riyadhah namanya. Poso muti, poso ngerokok itu namanya riyadhah. Mulai orang lihat poso naik itu semua itu riyadhatul nafsi. Tapi ada makna yang sangat luar biasa pada riyadhah. Apa itu riyadhah? Riyadhah adalah menghajar, ya. Menghajar nafsu yang mana nafsu ini tidak suka, tapi kita paksa supaya ini mau melakukan. Mengajari nafsu dengan sesuatu ibadah yang berat, sih biasanya orang mampu tapi tetap dilakukan. Contoh lihat toh. Orang tahu sholat tahajud, nyong kudu tak ajar nafsuku. Ngopi aku kudu sholat tahajud. Ijen lihat toh. Nafsunya jadi abot, tapi diniati temenan sehingga ya, tetap sunat tahajud. Wah, aku wiridan ini orang kuat biasa sedih lah wis Thailand. Tok sak kudu. Wah, ngombe kopi di sini. Glong belah. Malah mlebung malah keturun ya. Iya, kopi dari saya asal dari lane torek-torek ini asal dilihat kabeh ben tentu ahli kopi itu kan saya asal iki lho jangan dikira lho ben nunggu momen yang tepat nanti kita peak bareng-bareng sehingga tawajuhannya wiridan dan nanti bareng. Kenapa saya ambil sadariyah? Karena di situ wiridan ora pati akeh sampean ingin mandan seneng dunya. Jadi ingin kena disambi karo kerja. Wiridane ingin kena disambi karo kerja. Karena setelah di WA itu wiridane wajib, Pak. Wiridane wajib. Tapi nek sadiriyah iki wiridane ora pati akeh. Ora ono keluar. Sholat ini tinggal bojo topo. Dengan kita seneng betul bojone bisa telung dino pontur lah pengen lah kasus ini batal keterusan keluar. Ini ada itu dalam bentuk riyadhah, mengajar
Apa? Nafsu dan jenengan sepuh-sepuh niki kudu melu. Sing nom-nom kok tak pilih. Sing nom-nom tak pilih sapa sing kudu melu sing rumahnya ya urung. Kudune sing rada menep. Menep. Rantan ada tata wiridan ini wajib. Itu dalam rangka riyadatul nabi. Mujahadah adalah bersungguh-sungguh dalam mengganti sifatul mahmud. Mengganti sifat yang jelek, yang tercela, diganti dengan sifatul mahmudah, sifat yang terpuji. Itu ya. Jadi nanti akhirnya sampai makom taslim, makom pasrah. Wis aku glundung apa jere Gusti Allah. Seperti tak ceritakan tadi, seorang ulama Syekh Fatah tidak makan 7 hari, malah waktu nang Gusti Allah, ya Allah Gusti keistimewaanku ya apa? Aku diwehi ora iso mangan pitung dino. Iki keistimewaan sing ngene iki kudune gone wali-waline jenengan. Nah aku kok nganggo lagi diwehi mangan maning nganti 3 dino atau 10 dino aku garap, aku nadar. Aku garap salat sing kurang. Ora diwehi mangan malah seneng. Ora diwehi mangan malah seneng. Ora diwehi duit malah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Junaid Al-Baghdadi, Ibnu Athaillah Al-Iskandari, Imam Ghazali, Abu Hamid Muhammad Athos Al-Ghazali. Iki nyekel boldornya di tangan. Sehingga ketika sholat belas orang mikirnya apa sih diduweni. Wong jaran 40 jibet diwekna wong siji kok. Ya betul. Jadi benar-benar jangankan sampai nanti lebunan utang mangan boten. Hanya dilarang tak diwehi sehingga wali tidak mempunyai harta sama sekali, toponan gua itu boten. Ada yang seperti itu, tapi ada wali yang diberi kekayaan yang melimpah, tapi hanya sampai tangan orang gangguan nanti, opo meneh hati ibadah itu orang keganggu blas karo urusan gon. Lah aku kulo kali panjen ugur pacul goang iki lebunan salat. Pedus cempe gering budi genuk bunan salat. Allahu Akbar, inna sholata subhanallah. Gede udan ya Allah ya kari kautan nyeburu ngarep. Padahal sing dipakani cempe cilik budi iso lebunan salat. Bagaimana sahabat ketika sholat? Ada sahabat yang sedang sholat terpanah kakinya. Orang kroso salam, duh sikilku untuk dia ternyata kena panah. Ada yang salah satu sahabat terkena panah. Tolong nanti cabut panahnya ketika aku sedang sholat. Ketika aku takbir langsung jabutan. Ketika takbir Allahu Akbar dicabut panahnya, orang kroso. Bisa langsung nyambung karo Gusti Allah. Ki makomnya muqarrabin, makomnya muhibbin. Jadi syarat taat itu ada 3. Pertama al-khuf, cinta. Yang kedua adalah al-khauf, takut. Yang ketiga adalah ar-raja, mempunyai pengharapan. Tapi ar-raja bila amalin fa muniyatun, pengharapan yang tanpa dibarengi dengan amal perbuatan, maka pengharapan ini hanya adalah lamun. Ngarep-ngarep kan tak swarga tapi ora sujud nonton ngasane Gusti Allah. Ya ora apa-apa lebu swarga. Nah iki lah. Jadi itulah tingkatan-tingkatan daripada orang yang muhibbin, yang benar-benar cinta pada Allah. Jenenge wong seneng lah, dikongkon apa bae man. Salat lebih apik daripada turu, salat lebih apik daripada turu. Kuwi langsung bagus. Gimana itu riyato itu riyato. Dan sing wudu tok kan sing ora terus ngapa-ngapa. Terus ngapa-ngapa kan beneran atus. Ya wis mani wudu tak lawan nafsuku. Maka ya sanggo minyak wangi maka maka iki muhib. Alqub. Gini kan? Nah, sehingga ketika kau mau melihat orang yang agama Islam, datanglah pada tanggal 1 Syawal ke masjid lapangan wong Islam kabeh. Tapi ketika kamu mau
melihat orang yang takwa, yang imannya kuat, benar-benar cinta pada Allah, datanglah ketika waktu subuh di masjid atau musola. Itulah orang-orang yang benar-benar cinta pada Allah. Tapi tinggal ini sehingga kalau kali panjenengan kono ibadahe ono 7. Inilah gunanya ngaji, sehingga dikatakan ilmu lebih utama daripada ibadah. Ilmu lebih utama daripada ibadah. Sehingga saya sangat tidak sependapat ketika ada pengajian tumpah jam 12 kalau disurati kiai kon mudun. Iki tuan dan duane panitia pekok iki. Lho jamaah salat zuhur tengah loro bengken jam 2 dinten sekali-kali ojo tepat waktu mulai takbir nganti salam ben ngerti artine ora. Lha kadang wonten itu. Tak cerita nih, itu kesalahan besar, itu tidak mempunyai adab ketika ada penceramah diturunkan atau disurati kon mudun. Ketika tidak ada permasalahan kok disebut itu sangat salah besar. Saya pernah ceritakan jenengan, Syekh Abdul Qadir Jailani didatangi oleh seorang ibu. Seorang ibu ini membawa anak, ya Syekh Abdul Qadir Jailani, kulo pasrahkan jenengan anak kulo wonten panjenengan bulan. Abang ijo ireng napa turin jenengan nggih siap laksanakan. Diulang terus setelah beberapa bulan ibu tilik teng pondok Syekh Abdul Qadir. Para Syekh Abdul Qadir lagi dahar, lho anake ibu niki lagi dahar sisane Syekh Abdul Qadir, lebihane Syekh Abdul Qadir. Kalau di pondok sudah biasa, ini namanya tak tahu kanalah wedange kiai bekasnya dumbe, bekas dareh. Saya juga biasa. Sekarang saya sudah maksud saya sampai sekarang pun saya ketika ono kiai dahar lebih ketok ono kunjungan langsung berebutan aku karo koncone disi. Ibu ini nggak sadar sampai situ, malah protes nang Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani anak unek ini kon belajar ilmu tapi jenengan makane kayak kucing diwehi sisa. Nek ngono anakku tak gobali wae. Syekh Abdul Qadir ya sono gowolan Bali. Setelah digowo Bali, si anak iki dugi griya ditanglet karo kalih ibuke. Nah, kowe ning kono dibilang apa bae yo fikih yo tasawuf. Dan si ibu ini tanya tentang fikih tidak dijawab. Semuanya bisa dijawab oleh anak. Tanya tasawuf bisa dijawab. Tanya apapun ilmu apa bisa dijawab oleh si anak ini. Akhirnya si ibu ini ketun menyesal. Akhirnya anak ini ya suwe mondok meneh nang Syekh Abdul Qadir. Barang dijujuk dengan Syekh Abdul Qadir, ya Syekh Abdul Qadir Jailani, ya Syekh Abdul Qadir Jailani, turun ngapunten nyuwun sewu, kula lempat, kula salah teng jenengan, kula nyuwun ngapunten, niki anak kula pasrah teng jenengan malih. Bagaimana jawaban Syekh Abdul Qadir Jailani sangat luar biasa. Ini sing kula kali panjenengan hati-hati. Bukannya aku ora gelem nampani anakmu, tapi atine anakmu wis ditutup karo Gusti Allah. Futuhnya terbukanya ditutup karo Gusti Allah merga awakmu orang sopan karo gurune anak-anakmu. Masyaallah subhanallah wa lillahi. Jadi ada adab seorang santri ke ustaz, ke guru, ada adab seorang wali murid ke guru. Ini Syekh Abdul Qadir Jailani. Sehingga bagaimana Syekh Junaid Al-Baghdadi mengguru tentang Syekh Siri As-Saqati, yang mana Syekh Siri As-Saqati adalah pamannya sendiri, Tajul Arifin. Bagaimana Abu Hamid Muhammad Abdus Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali mengguru tentang gurune. Sehingga Imam Ghazali kalau mau mendapatkan ilmu yang sangat luar biasa dari gurunya, sehingga menjadi mursyid atau guru pusat Toreko Satilah, Qadiriyah, atau Satoriyah dan lain sebagainya. Semuanya ini jalan menuju Allah. Beda Toreko nggak masalah, tujuannya sama, nanti ketemu dengan Gusti Allah. Inilah maksudnya seperti itu. Ya. Jadi nanti kalau kali panjang itu gampang dikotori, gampang kotor. Sehingga kadang terus Allah la ilallah terus wiridan bersih ngomong itu dikotori meneh
ana ngecak grendengi. Apa nek lungguh nang pinggir gili. Atine mipil trutul-trutul ireng wae. Ruang lemu lihat wong kok lemune ngono kae lho. Titik siji. Lu kok geri dhuwur cilik-cilik hantar titik siji. Ana wong lanang liwat karo sing matu. Sing lanang cilik kok gedhe tumor yo titik siji. Iki udah kotor terus. Ya kowe. Wah, lupa sholat kaya ora sholat, tambah irenge siji. Sing motori atine kula oleh panjenengan. Nek lungguh ning pinggir gili mongso apa. Biyen kula niku teng lebet niku teng jero niku seneng damai, tapi pengen nang pinggir gili. Bareng wis nang pinggir gili bener dawuh gurune kula, aja kakek lungguh nang pinggir gili. Ben kula teng pondok-pondoke kula saking trapakan. Nek ngaji bocah sing ndablek mesti madhep memang rapatan. Nek sing kusuk temenan mlebu melanggar melu ngaji kiai. Tapi sing mandeg nang jero tekok, kiai nang jero madhepe rapatan. Ora kober. Pak Yai kula mau ojo akan lungguh nang pinggir empong niku gini. Ternyata saya rasakan sekarang bener ya Allah. Ati ki ngomong, Pak. Ono wong iki lucu ya. Ya Allah ya bener. Ngono wong ebal-ebal ngono kae. Iki kering temen. Lu kabeh dong. Tuh meh mahrum ono wong support masalah kami bandar. Ya Allah nek ati ki penyakit kok. Ngomong wong butuhnya apa jenenge kami bandar iki berarti kan perasaannya pakai dhewe iki ora ngono kuwi. Luwih anak iki dadi titik siji penyakit sing artinya menghitam. Lah inilah sehingga sinarnya zikir, cahaya zikir ora iso tembus. Lah bagaimana cara menghilangi kuwi? Hanya dengan zikir, pelanggaran zikir. Usah. Pelane ala dzikrillah tatmainnul qulub. Nah kalau saya menafsirkan ala dzikrillah tatmainnul qulub ini tak terang bahwa kita kan suku orang rampung. Kalau sangat luar biasa, banyak sekali fadilah berada dari zikir atau tawamudik zikir. Langgeng deh, lagi sholat itu kadang masalah. Lebih nanti sholat, nama dilarang anaknya nggak pasal senek. Disandingkan nang jejerku, bocah, nyombat. Isinya apa ya? Bisa apa? Jangan-jangan anak aku gelasnya nulis itu belas bocor ya Allah pikirane baru wis rampung salah lo gubang senenge aku iya masalah jadi nek makome kula kalepan niku kudu dituntun temenan ora oleh ana suara-suara dan jenengan lagi kabira walhamdulillah subhana rabbiyal azim dongling tawat ayo tawat Banjarnegara ada manis lagi anak ibik aku berarti sulih ibik kayaknya nang jatah sering banget pada ibik mungkin nonton aja subhana rabbiyal ini ya Allah gitu kan ono motor buat di jenaka becet rampok lagi sholat nyempatan ngomong lho kuwi sah ora yo sah sing penting aja kemerucut neng les wis lagi sujud kok benjot ngomong ya rasa nyampur misuh karo sabda asal sholat iki Pak atine menulan sehingga mau kita tuntun dengan istighosa, dengan wiridan. Sehingga dengan wiridan itu dalam rangka tazkiyatun nafsi, membersihkan hati dari kotoran bintik-bintik hitam dosa. Resiko mana pinggir gili sebenarnya. Apa mereka keton? Nolek. Mari katutulan. Iku wis sebenarnya mlebune kula kali panjenengan ngaji ngoten niku wis ora oleh Pak. Tahu bulan digoreng di mobil 500-an halo saiki monggo ngene wonten
aku lagi sholat langsung rampung langsung metu. Anda tahu enggak? Ini daerah sini semuanya muslim. Waktu apa ini waktu sholat? Kalau mau jualan, besok jualan lagi waktu maghrib, bakar mobil kamu. Maaf. Tok pikir barang wis, dan aku, dan aku gitu. Tapi nek ora dikaya piye tuh man maghrib bola. Aku jadi Allah Akbar, langsung enak. Metu parah nih. Anda tahu enggak? Ini daerah muslim, semuanya orang muslim. Ini waktunya apa? Iya adzan. Kamu tahu adzan itu panggilan sholat, orang pada sholat. Kau malah jualan kayak gini. Kalau besok kamu kesini lagi, bakar mobil kamu. Langsung besok sholat kau menaik. Barangku balik, dengar ya Allah, kok gampang temenmu aku. Mengganti sifatul madmumah itu sifat tercela. Ghadab itu sifat tercela, marah itu sifat tercela. Diganti dengan sifatul mahmudah, sifat terpuji. Sabar. Itu teori. Itu teori tetap uang ini roh. Ngamu alitan dan bikin waras gitu. Nek koyo wingi pas bisa itu ora bakalan ngamu, diglundung nabi gelem kok. Pengen pertemu murid-murid ben ora berdaya itu. Sehingga ketika kita dikasih sakit itu anugerah nikmat yang luar biasa sehingga kita tahu begitu berharganya apa sehat segala kesehatan. Loh, makanannya priwe, makanlah yang kau sukai, kulu wasrobu, makanlah yang kau sukai, minumlah yang kau sukai. Yang penting siji 200.000. Sate kalau membuat darah tinggi naik, enggak. Yang penting mau ukurannya, terukur sesuai umurmu sudah 5 tahun. Ojo kakan tangan. Oleh man sate telung suntuk 5 suntuk ora apa-apa. Lho 30 suntuke dilamudi positif lanjut lah. Soto semangkok ora apa-apa. Seusia jenengan 60 tahun ke atas. Ojo kakean celekit-celekit ae lho. Ngarep gua anget-anget wae. Lha telung mangkok sambel telung sendok. Oh iya telung sedina mung besok ping 5 kepriwe simbah nyong kena amen. Lha mangan apa sih? Lho maksudku ya ora mangan apa-apa. Terus jujur bae mangan apa? Mangan soto. Pire telung mangkok. Lucu kan? Dengan order yang sudah tua karepe iki ndahare apa bae lho mlebu ukurane. Wah, ora ukuran. Ya mobil tua dimuati bubutan sing akeh ya brodol lah. Jadi makanan, efek daripada makanan ke kesehatan ini hanya paling 20%. Selebihnya kesehatan kita tergantung pikiran kita, daya pikir kita. Sehingga ada pola makan, ya, pola pikir, pola badan, pola makan diatur. Ya, pengen nggak terlalu gemuk ya malam sebelum tidur jangan makan. Tapi dari kebiasaan mie campur itu siji kurang tambahin loro lah ya positif. Dan nonton itu baru langsung tuh pikiran orang kerja, awak orang kerja, anteng jadi lemak kabeh. Itu pola makan harus diatur. Baru sarapan contohnya. Pola makan, pola pikir kita berpikiran positif itu buang jauh-jauh sudah buruk sana ini harus dibuang jauh-jauh. Ini timbulkan bintik-bintik hitam pada hati dan jantung sehingga suudon ini menyebabkan penyakit iri, dengki, sumat dan lain sebagainya. Wis pokoknya nek wong atine penyakit repot lah. Ana wong sugih nguduyul, ana wong melarat anu gembek ora gelem kerja. Ana wong lemu kae penyakitan. Nah, iki repot kan. Ngoten niku. Ana wong mriyang sing kena ngasar. Iki malah. Iki jenenge wong atine ora. Ya nek menangi jenengan ngoten niku do wong kowe betiri kasing rawal. Jadi pikiran kita harus positif thinking. Kita harus husnudzon
berbaik sangka dengan saudara, dengan tetangga, bahkan dengan Allah kita harus husnuzon, berbaik sangka. Waktu diwikir berarti tujuan Allah pasti ada hikmah di balik semua ini. Bahkan antara makmur dan pastu, dicegahnya doa kita sehingga tidak dikabulkan oleh Allah, ini ada hikmahnya. Bukan semata-mata doa kita ditolak tidak diijabah karena Allah murka, tidak. Tapi ditolaknya doa kita ini pasti ada hikmahnya. Kadang jenengan sakit, nggak dikasih sembuh oleh Allah. Oh, berarti Allah hikmah mungkin. Aku nanti kok waras sehat berdigas kok kayaknya malah nyontekan dia. Berarti kayak kan hubung-hubungin aku rumah nih malah akan dikirim. Dah, itu Allah hikmah. Kan mau tenang. Aku jodoh sing aku malah dibewe ya. Oh, mungkin aku diditaknya mungkin malah aku ora tahu jamaah. Aku lumo terus lah. Wonten niku. Jadi pasti semuanya itu isyailah lima, setiap sesuatu pasti ada lima. Ya, jangan pernah suudon, jangan pernah berusaha kepada Allah. Selalu lakus nutur. Wis glundung kaya kula kaya panjenengan. Wis karepe Gusti Allah kepri. Tapi gampang diucapne, angel kuning lam. Wah, wis pola ngene. Hawane iki berontak mawon. Hawane berontak. Ilah mulane ana riyadhah. Ngajar nafsu, sing kira-kira nafsu ora gelem apet diajak kon kudu bengi tahajud kudu. Nek iki jenenge riyadhah. Ya, dua kudu. Saya mulai ini tahadus binik makin ceritakan sesuatu supaya bisa meniru atau setidaknya ada niat baik, bukan berarti pamer. Saya dari pondok sampai sekarang itu waktu sholat dua saya sholat dua. Orang tahu kan, kecuali dalam cerita kadang berjalan tujuannya aku tekan masuk Tuhan mantan apa, tapi kadang sampai itu tidak. Kadang ada masa apa, ada apa gitu. Jadi benar-benar nggak ada yang benar-benar mengganggu. Saya pasti sholat Tuhan. Lah ini istiqomah itu angel roh. Ya, tingkatan paling baru 2 rakaat 4 rakaat. Para auliya ilah nunggu subuh nanti duhur. Iki ora salat, tapi ketemu Gusti Allah subuh nganti dhuwur iku ora tahan. Lha iso bar sholat subuh maca Quran nanti metune srengenge. Wis metu srengenge. Ora sholat duha. Wiridan maca Quran nanti garap dhuwur turu koyo kita sedela. Terus dhuwur tapi turu sejam tok dhuwur sholat. Wiridan maca Quran nanti ngasar. Jadi dhuwur ke ngasar ngenteni. Setelah bertemu dengan Gusti Allah waktu duhur, ngenteni ngasar rasanya suwi banget. Di sela-sela nih kalau mau cekur, gue sampai ngasar sampai maghrib. Maghrib nanti ngisar loh. Ngenteni subuh rasanya suwi banget. Ijennya makom muhibin, mukorobun. Dan sehingga di selani bareng wiridan, ono sing maca manaqib, ono sing maca berjanji, ono sing maca sholat. Wiridan wajib mengelas asma, hisib dan lain sebagainya. Bunyi wah tajudan. Mau nganti isi di pondok pesantren itu seperti itu. Dari kecil sudah dilatih seperti itu. Ada yang pondok yang programnya seperti itu adalah bentuk riyadhatul nafsi. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Alladzina yutawa'aka amanu kang padha iman sapa alladzina wa amilu lan padha amal sapa alladzina as-solihati amal-amal baik. Jadi tidak hanya iman saja tapi juga beramal baik, amal soleh. Tuba bejo kemayangan atau bejo banget ya, bejo kemayangan. Lahum badu alladzina wa husnul ma'a lan bagus-bagus sing kon bali. Ai marji untuk kesenggon bali. Bagus-bagus sing kon bali iku napa? Swarga. Tapi aja ibadah mergo swarga, aja ibadah mergo pengen kayu tekan neraka. Ibadah sing ikhlas bener-bener ikhlas, kaya Syekh Abdul Aziz, jadi swarga neraka urusan Gusti Allah, tugas gugur kon ibadah. Kau tadi kaya mengkono kabeh kama arsalnal anbiya kama arsalna kaya dene utus sapa ingsun. Al anbiya pira-pira nabi qoblaka kang sadurunge ira Muhammad.
Begitu juga seperti bagaimana aku mengutus para nabi sebelum wahai Muhammad, arsalna kamu tuh sapa ingsun ing sirafi umatin ing sirafi umatin ing dalam umat. Qad khalaqan teman-teman wis dingin ing kok biasa ing sadurunge umat. Sapa umat sapa umamun pira-pira umat. Litatluwa ay litakra'u ya, takra'u. Supaya maca sapa umat alaihim, supaya maca sapa sira alaihim ngatasi umat alladzi Al-Qur'an atau kitab Al-Qur'an au khayna kang paring wahyu sapa ingsun ilaika maring sira Muhammad Al-Qur'an tegese Al-Qur'an. Seperti aku mengutus para nabi sebelum kamu wahai Muhammad, aku juga mengutusmu dengan membawa Al-Qur'an supaya kamu bacakan Al-Qur'an pada mereka. Jadi zaman dulu ngono mau iso ono wong ora ngerti Al-Qur'an. Bahkan hati orang Mekah waktu itu asfad dikosfah minas sahra, lebih keras daripada batu. Nabi berjuang 13 tahun di kota Mekah hanya mendapatkan sahabat 313. Itu wong sing percaya karo Nabi. Padahal Nabi Muhammad khairul basar khairul anam sayyidul mursalin khatamun nabiyyin. Akhirnya disuruh hijrah oleh Allah, hijrah ke Madinah dibarengi ditemani oleh Abu Bakar As-Siddiq, yang mana Abu Bakar As-Siddiq adalah teman sekaligus mertuanya jenazah Abu Muhammad. Beribu-ribu tantangan dan cobaan di jalan yang mencegahnya menghadang mau membunuh, tapi Allah melindungi Nabi Muhammad sehingga bertempat di Madinah sampai hijrah di Madinah. Di situ sehingga ada sahabat Ansor, sahabat Muhajirin. Kedua Muhajirin dan Ansor ini nantinya akan masuk surga. Lah di Madinah ini Nabi Muhammad meninggalkan sahabat 240.000 sahabat luar biasa. Kadang aku mikir tiru-tiru Nabi hijrah kaya Sumatera, kaya nenen kono santriku belum ekon kaya begini ajib. Iya, teman-teman saya banyak yang di Kalimantan, di Sumatera. Itu kadang sini saja udah saya buatkan rumah, saya buatkan pondok pesantren, semuanya saya tanggung. Banyak yang nawarin itu, tapi saya rasanya pribadi orang anakku belas kadung biasa jauh, karena di sana itu pasti beda, mengalami kehidupan yang baru, ada adaptasi dan lain sebagainya. Hingga anaknya bodoh-bodoh yang Jawa, aku yang kono. Saya juga sedikit banyak punya lahan di sana. Kenapa 3 tahun yang lalu ya, istri saya minta ayo Sumatera saja, ini tinggal biar itu anak. Aku sudah mau pergi, ya wis rono ae. Tapi tak pikir-pikir, nengok nyaman di situ udahlah. Nek melihat cerita di Nabi ini saya juga terus terang pengen. Dan Nabi di Mekah itu hanya 313 selama 13 tahun. Dan tertentu 313. Setelah pindah ke hijrah ke Madinah 240.000 sahabat saja. Ini maka wis diatur karo Gusti Allah. Kemudian aku saya sebelum bela mau jadi Gusti Allah. Tapi saya memang sedang mencari wakapan tanah. Saya sedang mencari wakapan tanah, mudah-mudahan nanti kamu. Makanya saya nggak punya uang untuk beli tanah yang luas. Saya mencari wakapan tanah dimanapun. Masa saya sudah ditawarin, tapi ada di Sangkalan sekitar 6.000 meter, tapi waktu yang kono masuk di mana di Bajamau hanya ada 600 punya teman saya, tapi belum jelas itu. Nah, saya sebenarnya ya gentang kok jalur nepong orang lain jadi itu enak. Nah, saya itu kepada kawan tanah kita mengundang orang yang bangun. Saya punya hubungan dengan Timur Tengah, bisa bangun kita miliki bersama-sama. Tapi belum dijawab oleh Allah. Itu harapan saya. Jadi tidak hanya di sini, tapi di mana itu. Jadi orang kan harus semangat dalam berjuang. Nyawa ini orang berjuang yang harap mati, berjuang yang harap mati. Bondo ini berjuang yang bakal ditinggal, orang berjuang yang bakal malah bondo yang berjuang. Itu berarti jenengan benar-benar senang banget badan jenengan. Saking senangnya orang kan bisa kalau badan ini ben ketemu nang akhirat.
Berarti mungkin nang swarga wis ono sing nunggak-nunggak baskom. Ono sing nunggak kopi, ono sing wis macam-macam lah pokoknya. Lah niku masyaallah. Jadi lakukanlah amal sekecil apapun amal baik, karena kita tidak tahu amal mana yang akan memasukkan kita ke surga. Itu amal yang biayanya banyak belum tentu itu masukkan kita ke surga. Tapi bisa saja hanya dengan bantuan yang sangat kecil itu bisa memasukkan kita ke surga. Ya, itu mau dinungok. Nah, kalau saya pikirannya ke depannya nanti, karena kalau kita berjuang sekarang itu ya kaum Wahabi Salafi dengan dana yang sangat besar, ya. Bahkan dan latar belakangnya kadang bukan pondok pesantren, membuka pondok pesantren. Nah, sehingga akhirnya keilmuannya itu ya hanya sebatas itu saja. Malah sing repot kadang membid'ahkan, menyesatkan dan lain sebagainya. Ya, jadi kan yang Indonesia hanya ada SI, NU, Muhammadiyah, jangan ada yang tambahin tentrem. Tapi adanya khawarij. Ya. Islam itu pohon yang sangat indah, Islam. Tapi dinodai ada benalu di antaranya khawarij, orang yang keluar dari madhabillah barat. Mudah-mudahan nanti ada wakaf tanah bisa kita gunakan bareng-bareng. Teman-teman sudah siap lari sekencang-kencangnya. Kalau saya sekarang baru masih duduk, saya belum bangun, saya masih tidur, mulai nembe melek lilir. Lah kok nek wis rawuh, wis lungguh, mlayu sekencang. Mudah-mudahan iso mlayu kenceng jenengan sedaya. Allahumma amin. Semua demi anak cucu kita. Kalau kita tak cukup lah. Kalau kita nggak tahu umur kita sampai berapa, ya kan? Tapi semuanya untuk anak cucu kita, supaya anak cucu kita terbentengi. Mungkin kita bisa selamat. Kalau Islam hilang dari Banjarnegara itu tidak akan mungkin. Tapi itikad Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak menutup kemungkinan 10 tahun, 20 tahun yang akan datang bisa saja Ahlus Sunnah wal Jamaah hilang dari Banjarnegara. Ini Pak. Bisa baik makin aktor sampai yang ketika anak cucu kita semua tidak dibelajari Ahlus Sunnah wal Jamaah, bisa saja aku kalau sampai makin orang ditahlil orang dia. Sing dadi penyakit kan ini kiai-kiai anaknya gus-gus orang pondok ngaji, orang pondok malah pada di sekolah dhuwur-dhuwur sehingga kiai ini tinggal anaknya orang iso lulus ning pondok pesantren. Nah ini penyakit. Kiai ini beraku karo urusan rezeki kok. Kiai ini ragu karo urusan rezeki karena anak sekolah khawatir nggak anaknya orang iso kerja. Panjenengan jangan khawatir dengan anak yang tidak bisa bekerja. Khawatir jenengan nek anakmu iso kerja. Nek kudu bisa kerja sama kudu nangis. Khawatir nek anak iso kerja. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tidak lain dilakukan niatnya. Li'ila'i kalimatillah luhurke agamane Gusti Allah. Ya langsung tak ke Quran 70. Quran dibaca 1 huruf saja, malaikat turun 10. Dan nyoba Quran 1 pahala luar biasa. Iqra 1 belajar alif ba ta. Ini luar biasa. Apapun bentuknya yang ada hubungannya. Ada satu dalil yang sangat luar biasa yang mengetuk hati saya. Ad-dunya mal'unatun ya. Wa ma fiha. Dunia ini beserta isinya dilaknat oleh Gusti Allah illa dzikrullah, kecuali zikir kepada Gusti Allah dan apa yang ada hubungannya dengan zikir kepada Gusti Allah. Lagi. Jadi semuanya dilaknat kecuali zikir kepada Gusti Allah dan apa yang ada hubungannya dengan zikir Gusti Allah. Karpet siji iku sing iso kula kali banyak mlebu swarga nunggal karpet. Ini kan masyaallah. Bagaimana Sayyidina Utsman bin Affan ya, ada Sufyan As-Sauri nggih wong sing ora duwe blas. Ya, orang duwe blas. Nyuwun ning jeneng Nabi ya Rasulullah,
kula iki tangi bingung ngeten. Kula pengen rezekine kathah lah, pengen bangkit dari perekonomian. Sufyan Ats-Tsauri nek awakmu tetep trimo ngono kuwi luwih apik. Mbet jatahmu ning akhirat lan mboten Gusti mboten jenabi kula pengen jatah kuwi jatah akhirat. Yus nek ngono gawanan apa sih nang nggon omahmu kok barokah. Sufyan Ats-Tsauri bali ngomong karo bojone mama bahasane kene. Iki aku njaluk barokah ning Kanjeng Nabi gak apa ya digono Kanjeng Nabi. Lho, sampeyan apa lali awake dhewe ora ndek apa-apa blas. Akhire ana lemek nggo turu gombal amok. Gombal amok kapok meneh. Yes itu kowe Pak, disuane Kanjeng Nabi. Digoreng Kanjeng Nabi. Namun niki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, para jamaah sedaya make apun kondur rumiyin. Kula beda kepentingan. Percuma urusan apa. Jenabah langsung ngangkat kumbal ame sinten Sufyan Ats-Tsauri. Yen sewu sedaya jamaah. Iki kumbal ame Sufyan Ats-Tsauri. Garep toktor. Sapa sing gelem 10 juta cara bahasa ini. Wacung kabeh. Lho, kumbal ame kok gelem 10 tunggak meneh. Gelem 30 juta. Cukup separuh. 40 juta sing ngacung setengah. 50 juta orang sing ngacung. Akhirnya Utsman bin Affan ngacung. Kula ya Rasul. Hei Utsman, iki gombal apa lho? Gombal apa mbok pengok nek Sufyan Ats-Tsauri lho. Gelem 50 juta. Kula mboten nyawang gombale. Tapi kula nyawang gombale Sufyan Ats-Tsauri sing penguk niku pun dicepeng kalih astane jenengan. Niki Sufyan Utsman bin Affan yus cukup duitmu. Dicukup 50 juta. Dikasihkan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi memberikan, mengelungkan apa bahasane? Mengelungkan ya, mengewehkan ya. Memberikan gombal lama pada Utsman bin Affan. Utsman bin Affan kowe ngemben mlebu swarga nunggang gombal lama. Sedekah Rasulullah. Sangat benar yang diucapkan Allah, dawuhkan Allah, sangat benar yang didawuhkan Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Utsman ya, agi maca Quran nang dhuwur, agi sajadah kanggo sajadah lemek nggih. Kumbal ame Sufyan Ats-Tsauri yang tulis kumbal. Agi maca Quran ana dibunuh oleh musuh. Getih lawangan niku mati mlebu swarga nunggang kumbal ame Sufyan Ats-Tsauri. Sedekah Rasulullah. Ini akan terjadi dengan apa yang kita perjuangkan. Jadi nyawa ini gue berjuang ya karena mati, orang gue berjuang karena kesempatan gue ngaji ya karena mati, orang gue ngaji ya karena mati. Sehingga ketika melihat ini, surga dan neraka adalah pilihan gue kali pada puntah. Udah kalau ngapa mani nanti bikin mulai kadang terus menjadi pasrah yang kelelek ya semua jadi Gusti. Ya apa pasrah tingkatan itu kali panjenengan. Apa pasrah benar-benar pasrah berarti makom taslim. Apa pasrah berkata seorang adalah dia meneng ya nyumbuh ini kan ngoten niku nggih ngomong lah ngono apa dari Gusti Allah nek benar terus dadi wae tapi nek karo bodhok iki kan ini karo bedegel iki wong iki tapi nek para nabi para wali wala khaufun alaihim wala hum yahzanun tidak punya takut tidak mempunyai susah apalagi itu hanya urusan dunia wis beruntung wae. Iki bener-bener kudu masuk ning atine kula wis yang ibadah keliyang sing digawa angin wis gar digigalane digar kepe Gusti Allah urusan Gusti. Tapi iki kadang sing angin. Wa taqul dawa sapa sira Muhammad ay lahu maring alladzina ya Muhammad ay Muhammad wa ta Allah iku Rabbi pangeranku la ilaha ora ana pangeranku maujud ilah wa angin Rabbi alai ngatasi roh tawakal tu pasar sapa ingsun wa ilahi lan maring Allah mata bunuh tenggon bali
alaihi illa huwa la ilaha huwa rabbi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi mata. Nah ini maksudnya apa? Makom tasrif benar-benar pasar wis urusannya Gusti Allah Ta'ala. Makom tasrif seperti bagaimana Nabi Ibrahim ketika mau dibakar dengan apinya Raja Namrud. Nalu gede banget. Gini malaikat datang nawani bantuan Nabi Ibrahim kepriwe tok tawani kepriwe tok rewangi kepriwe ora usah. Aku te Gusti Allah. Lah kepriwe Gusti Allah ngerti. Aku ora jodoh, kowe ora jero ngomong ora jero Gusti Allah wis ngerti. Tapi ini makomnya Nabi loh Pak, wis taslim temenan. Jadi surah urusan jegur satu rambut pun tidak ada yang gosong. Kalau oleh panjenengan ya kudu jahal lo kok tiru Nabi Ibrahim. Lha kowe ora ndonga, wis Gusti Allah dhewe ora salat, wis Gusti Allah ngerti kesibukanku. Wah. Dicekeli gleset mati ya. Kalau Gusti Allah ngerti, Gusti Allah ngerti. Ya kan biyen Gusti Allah ngerti. Lah aku harus sengaja gelem ora ngerti. Jenengan dan ngomong rasul tiga peri ya. Sikile jenengan tak ketok tekan dengkul tak bayar 500 juta oleh boten lho berarti sugih lho. Nembe dengkul tekan ngisor 500 juta. Loro berarti semiliar. Mripate jenengan siji tuku semiliar boleh. Congkel ya, nggo pakan kucing. Boleh boten ya, mripat siji semiliar, loro 2 miliar. Wis 3 miliar lho. Satunya tak copot tak rawut unik orang. Masya Allah. Sehingga mata kita bisa melihat dengan jelas, kaki bisa berjalan dengan lancar, tangan bisa melambai. Masya Allah. Iso ngimbangi sikit. Tangan orang sing iso ngimbangi sikit piye angel Pak. Nggih napa to? Kemedhek iki nikmat yang luar biasa. Sering kula diundang kali tiyang batu tulung sangat berikuti. Nek kok ibune kula pun boten kemedhek ten delok mawon ndak. Ora kemedhek iki durung su. Kemedhek nek lengene sampean ora kemedhek grimis ora tak kemedhek kabeh jesan mendelok bae ora tak kemedhek. Kemedhek iki lho nikmat. Saking seringnya terulang-ulang kemedhek sedina mbuping pirang atus pirang ewu sehingga lupa kula kalimat ora tahu nyukuri nikmate kemedhek. Hakul yakin jenengan tahu sujud syukur atas nikmat kemedhek. Tahu? Ya Allah Gusti matur nuwun subhanallah. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Terus langsung kalau Gusti matur nuwun kula tasih saged kemedhek. Mboten nate kan? Lah nikmat yang terlupakan babi ahi ala rabbikum itu kan nikmat mana lagi yang aku kuduskan. Ngentut nih orang iso ngentut 1 juta operasi. Loh angin sing getok nang mambu, angin kotor. Ora ono sing gelem. Tapi orang tepung ganggu semua anggota tubuh. Kemeringet rasane ora karuan, gelimpangan. Tetep nak jazz. Bolong juta. Kayak ngentut. Aja sing lama ki madheng langsung liwat ngono pret. Lho sembrotongan mak ngentut sembarang tanggane sehat. Lah iki sing ora boleh. Ini masalah. Iso pipis lancar. Itu nikmat luar biasa. Banyak orang tidak bisa pipis, tidak bisa BAB, tidak bisa Masya Allah harus dioperasi. Ini mboten. Lekak kowe. Asam urat ngamuk setitik bae. Waduh, makan sampah. Ngene mboten. Asam urat itu obatnya hanya satu. Jangan makan panganan sing sekira menimbulkan asam uratnya naik. Gula begitu juga. Sampai iso ngilari sing menyebabkan gula darah naik. Insya Allah orang mari, tapi stabil. Dan dilalang, lewat sakit menunggu, dilalang pantangannya malah karpet dipangan. Jadi nek gula yo penyakit sing ora mati dihapusi.
Jenengan kok konsumsi yang menyebabkan gula darah naik, yuk positif naik. Orang nanti wah mati udah urusan Gusti Allah pengen apa itu untali modal teman-teman lho iki ngono kuwi beda karo penyakit liyane ngoten niku. Nek samuran niku nek cuman boleh cabang maupun itu sing menyebabkan keasaman urat niku nah ketika dimakan ya sudah umat itu saja. Selain itu ya ada obat-obat lain yang harus dibedah. Dalam pengobatan kita sebagai orang sing biasa ngaji sing penting ini hanya lantaran, ini hanya wasilah sing nuruna penyakit Allah sing harja bagi ya Gusti Allah. Jadi sakit pun bisa bersyukur iki nikmat sange Allah. Mudah-mudahan kula paling memberikan pacar rezeki ingkang kabeh ingkang berkah sehingga kula bali pacar anak putu paling impang putu putra wayah ingkang selamat dunia lahir batin dunia lan akhirat amin amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala bi sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin rabbil yassir wa la tu'assir alaina ya karim yassir lana umurana umurat dunya wal akhirah ya Ghani ya Hamid ya Muqti ya Mu'id ya Ma'bud ya Yurid ya Rahim ya Wadud akhirina bi halalika naram bi ta'atika masyiatika bi fadlika mansur Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman lil muttaqina imaman lil muttaqina imama Rabbi hab lana sholihin Rabbi hab lana sholihin Rabbi hab lana sholihin makhtim lana bi husnil khatimah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillah rasul maqsidana ya Allah ya surari fatiha ar-rahman ar-rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ya rabbi bil mustafa badligh maqam waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbi bil mustafa badligh maqam waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbi bil mustafa badligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum